¿Dónde te has metido? ¡Tengo ya! Ay, Robert, qué bien ha salido la boda. Pero qué bien, qué chula la boda. Con tanto que hemos trabajado. Ha salido súper bien. ¿Y los camareros de dónde los has sacado? Lo sabía. Sabía que te iba a gustar. Si te conozco como si tuviera parido. De hecho, diría que has estado mirando uno de ellos más de la cuenta. Ey, tonti. Que yo solo tengo ojos para ti. ¿Sabes qué? Tu madre me mira mal. Mira, en mi casa yo estoy acostumbrado, súper acostumbrado, a comunicarme con las mujeres. Y en mi casa es que somos todos mujeres, hasta el gato. Y yo sé cómo siente una mujer, cómo vive, cómo se expresa. Y para que sepas, tu madre me mira mal. Que no, tonto. Que mi madre te quiere a ti más que a mí. El día que dejes de pensar mal de la gente, vamos a tener que hacer una fiesta. ¿Que yo pienso mal de la gente? ¿Que no Durán piensa mal de la gente? Te digo una cosa. Que yo paso de la gente un huevo. Sí, sí. Si pasaras tanto de la gente, otro gallo cantaría. Por cierto, se han pasado con las Pamelas. Parecido un campo de setas de colores. ¿Y los vestidos de ellas? ¡Ay, qué hortera! ¡Pero qué mal gusto! Los tacones, los... Pero no te había gustado tanto la boda. Gracias. ¿Por qué? Por formar parte de mi vida. Coño, pero si tengo arroz hasta dentro de los calzoncillos. ¿Qué dices? A ver. Que nos van a ver. Que nos van a ver. Que nos van a ver. Que siempre estás igual. Venga, vamos a brindar por nosotros. No me puedo creer que haya dicho si quiero. ¡Ay! ¡Cabrón! Estoy harto de ser diseñador de web. Voy a dejar el trabajo. Es que estamos en una nueva etapa. Y yo necesito un cambio en mi vida. Quizás me mudé a otra ciudad o me busco la vida por otro lado, ¿no? Para... Debemos trabajar para encontrar una solución a esto. Sí. Pero tú ya le has dado el si quiero. Pues venga, debemos volver a la fiesta. La novia te está esperando. Sí.